Aduh, gerah amat ya. Sialan. Gue Gerah. lagi oleh. Gerah banget teman-teman, udah kipas makan lumayan tuh. Oh, banyak banget motor parking noh. Noh, empoknya noh. Bisa banget. Oh, kan, alhamdulillah. Nih, tuh, lundai tuh, pakai jangkrik tuh. Mana yang nanya ikan predator? Tuh, pakai jangkrik, bunyi kwekek kwekok katanya no. Gede lagi bang lundunya bang tuh. Iya. Oke, oke. No. Gua kesabaran no. Gede itu bang. Alhamdulillah. Kena juga ditungguin. Bon, jangan bikin malu gua, Bon. Makan, Bon. Ntar gua jadi kameramen lagi begini ya. Tut lo, Bon. Buset, dah rembusan pakai begitu. Kentut lo, Bon ya. Bagian kentut ya kentut dah, yang penting nyangkut di kail, ayo ah. Ya elah, rembusan pakai di situ. Kagak ada kail di situ mah, depanan sono no, kail no, dua no. Ada dua joran. Itu pan situ pisan rembusan tuh. Ah, mamang gede banget. Aduh, dulu buset tangan dua ini tangan dua dah, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya, alhamdulillahirabbil alamin. Ha, gede banget bang, tuh. Dimakan coton butnya tuh dimakan tuh. Oh, gede banget. Alhamdulillah. Buah kesabaran. Tuh, lihat tuh, buset 18 jari tuh. Tahu jari siapa nambahin. Gede bener. Mohon maaf ini ya yang masih pada bagong, bukan kurang sopan ini. Soalnya apa kan rezeki kagak boleh ditolak. Tuh. La ilaha illallah, 18 jari mah ada kali ini. Apa kagak kuat ngangkatnya? Ya kita pengen minta tolong sama tetangga kagak enak, tetangga lagi bagong pisan. Apa kelebuk aja nih. Nih, pakai jubiar, arang pada limpas nih. Waduh, aduh, ngerokok kayaknya enak banget perasaan ini dah. Aduh, kan main. Waduh, babon dia para hadirin. Wah, waduh, gede bener, oi. Pemerah ya? Bus, gede banget, oi. Kan udah mulai bang. Waduh, pemerah ini mah. Terbang, Be. Wah? Sampai terbang. Oh, terbang. Iya. Gede banget loh. Aduh, gede banget itu. Bre, itunya ada anunya apa? Ketombatnya. Tuh temen-temen. Alhamdulillah. Gede bener loh. Alhamdulillah. Hai, yang sebelah sana. Piye kabare? Bagong jangan lama-lama lah. 2022 masih bagong bae mancing. Hah, betah ya. Biasa teman-teman yang namanya mancing wal gitu kan. Hari ini dia bagong, besok dia boncos. Oh, dapat lagi no. Bukan main. Mantap, sip. Kepetek. Pecahan. Kiriin eta. Ini. Dulu, sabar Neng. Nyai ini memang angkat Neng. Sabar Neng. Aduh, ya. Iya. Aduh. Aduh. Kena juga. Gua deket. Nyampe para hadirin, alhamdulillah. Oh, gede lagi be temen-temen oh. Wah. Gede tuh. 4 jari tuh, 4 jari lebih. Tambahin tuh. Tambahin Oh, tuh. gede tuh. 10. Nih Bang Mamat, teman-teman Mamat noh. Tuh. Kasih tau blekek. Tuh, blekek. Buset tuh namanya blekek. Joran ini lagi beng dapat. Oh, gede Bang tuh. Oh, megangnya. Aduh, gerah amat ya. Sialan. Gue Gerah. lagi oleh. Gerah banget teman-teman, udah kipas makan lumayan tuh. Baiklah sahabatku, kita akhiri video mancing kali ini. Alhamdulillah ada hasil. Silakan sahabat yang mau datang ke spot mancing gratis ini. Rute video menuju lokasi sudah saya buatkan, tinggal mengikuti saja rutenya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.